Республикӑра ял-саласенче тавралӑха тирпей-илем кӗртессипе ҫулсерен ӑмӑрту иртет. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫак конкурсӑн пӗтӗмлетӗвне тишкерчӗҫ. Унта тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикинче 2039 ҫулта ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗччен тавралӑха тирпей-илем, чечек-курӑк лартса хӑтлӑх кӗртессипе конкурс иртнӗ. Строительствӑпа архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Алексей Грищенко пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал ҫак ӑмӑртӑва 20 муниципалитет хутшӑннӑ. Ялсемпе урамсене, предприятисене тата кил хуҫалӑхсене уйрӑммӑн палӑртнӑ. Вӗсене хавхалантарма республика бюджетӗнчен 400 пин ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмлетӳсене тишкернӗ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев конкурс халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Социаллӑ сферӑра тӑрӑшакансем, харпӑр хӑй хуҫалӑхӗнче пурӑнакансем таврара тирпейлӗ пултӑр тесе вӑй хураҫҫӗ. Илемлӗх пурӑнма хавхалантартӑр тесе ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ, терӗ вӑл хӑй сӑмахӗнче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫитес ҫул валли конкурс ҫӗнтерӳҫисене памалли пулӑшу виҫине ӳстерме сӗнчӗ. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, виҫҫӗмӗш кварталта пурӑнмалли укҫа-тенкӗн чи пӗчӗк виҫи чакнӑ. Ҫакӑ пахча ҫимӗҫ йӳнелнипе ҫыхӑннӑ. Паянхи куна вӑл 9254 тенкӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.